uri mwiza. Oh, lete sopa kere Jose. Ronete sopa kere Jose. Ronete sopa kere Jose. Oh, lene sote kere Jose. Rone sile te sole, si mama lete sosi kere. Mami kora mwami. Turi hano kubwawe. Turi hano ku mirimo yawe itangaje ugikora abantu bawe. Ntabwo ari mwiza n'abaposo bose kubikora mwami. Yongeye kubikora mwami. Uyu mubyeyi yaje arushe, yaje aremerewe. Uyu muntu yaje agowe. Uyu muntu yaragiye gupfa turice, ariko imbabazi zawe zimugezeho, ubwiza bwawe bumugezeho. Lede sopa, lede sopa kere sosi. Oh, lede Josi. Ikiganza cyawe gikiza kimukoreho, ubwiza bw'Imana bugaragare. Yo Yesu we, Yesu we, nagushimiye, nagushimiye. Uri mwiza, nagushimiye, nagushimiye. Mwiza, uri mwiza, nagushimiye Yesu. uri mwiza. Roti sopa Josi. Rinete sopa Josi. Rinete sosike. Ekanda ivuke. Uri mwiza Yesu. Uri mwiza. Uri mwiza. Haguruka madamu. Uri umudamu cyangwa umukobwa? Ese kwambara inkweto. Ari byo cyumva? Simbuka, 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 simbuka. Hari ibintu cyumva bikikurimo. Ni muzima. Mugongo ni muzima, munda ni hazima. Yego. Ufatanye kuririmba. Uri mwiza. Uri mwiza. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge, reka ndabivuge, uri mwiza Yesu. Reka ndabivuge, uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge, uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza. Mada byagufashe ryari? Mu matariki ya mbere y'ukwa mbere. Wagiye kwa muganga? Henshi cyane narivuje ahantu henshi ibitaro byose bibaho, ariko bakabura indwara. Ntabwo wagendaga. Imanuka hariya ugaruke kwara amamodoka, siga telefone, siga naho za siga mikrofone. Wirukanka ugende irukanka genda. Wumve ko usubiranye imbaraga zawe. Abadayimoni baba barakukiriye nabi. Haleluya, haleluya. Himbazwa mwami Yesu. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge, uri mwiza